Dziko inu dziko la chilendo, tikukhala mdziko la chilendo. Adziko inu dziko la chilendo, tikukhala mdziko la chilendo. Mavalidwe athu achilendo, malankhulidwe athu achilendo, khulupilika kwathu pachilendo. Ati kukhala mdziko la chilendo, ati kupemphera kwathu ife kwachilendo, machitidwe athu achilendo. Dziko inu dziko la chilendo, ati kukhala mdziko la chilendo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu, Danieli Muyuda believer, lero pa 18 January 2023, loleni tiombe mkota pa topic ya dzulo, kukhala wokhulupirika. Believer, dziko lino likusowa anthu okhulupirika. Kuchipembedzo kukusowa anthu okhulupirika. Ku N, amat, amat, NGO kukusowa okhulupirika. Dziko ngati likuonongeka kwambiri, mwana Mulungu wokhulupirika akusowa. Bwanji titachita ngati Danieli? Bwanji titakhala ngati Danieli? Bwanji titayenda ngati Danieli? Tiyende onga Danieli, tichite onga Danieli, tikhale onga Danieli. Anthu adzikhala upo kufufudza, kusowa chotineneza, kusowa chotiloza nacho chala, kusowa chofuna kutitsitsira, kusowa chonena. Anthu 120 khala paupo kufufudza, kodi ameneyi bwanji maso achewa mwamwamwamwa pa azimayi bwanji? Wina kudzuka ati, "Ah, Daniel angapange zibwanazo? Daniel, Daniel angapange zibwana zimenezo?" Wina ati, "Bwanji timuyang'ane kuchuma? Tamuyang'anani kuchuma." Kuti, "Ah, Danieliyo, Daniel sangapange zibwana pachuma. Daniel ngokhulupirika kwambiri." Wina ati, "Bwanji timuone ku nthawi ntchito? Amabwera nthawi yanji? Amagwira nthawi yanji?" Ati, "Ah, amafika pano 6 koloko." Munthu akwamba ntchito 7:30, kuweruka bwa? Amaweruka pano chapa past 5, anzache achoka kalekale, iye ali busy akuweka. Amaikonda ntchito Muyuda. Anthu 120 mpaka nakusowa chonena. Ndedzulo nimanena kuti anthu 10 enieniwa kuti akufufudzeni, ndikukamba ndinu ya bwana, anthu 10 enieni kuti ayambe kukufufudzani, kukufukulani, akugwirani ndi zinyengo zambiri inuyo. Adzapeza ndalama zina mwasamusira ku akaunti kwanu, chinzimu cha umbava. Adzapeza marisiti ena achinyengo pa inu. Adzapeza zina zache mwaponya kwa ana anu. Danieli Muyuda adamfufudza, adampeza alibe chinyengo. Ma auditor kubwera kuwerengesera, kuwerengesera, kuyang'ana ofesi ya Danieli, adayipeza ili ndi chiyero. Mudziwa, ambiri mabwana opemphera mupangenso zinyengo kwambiri. Ambiri ma believer kuli zinyengo zochuluka. Choonadi chikusowa, kukhulupirika kwasowa. Believer, ngati Muyuda, ngati opemphera, tidziwike ife ndi kukhulupirika. Tikhulupirike m'magawo onse, tikhulupirike ngati ana a Yawe. Loleni ndiwerengenso Daniel chapter 6 pamene ife tikukambirana. Taona nimene zidafikira pawese, verse number 4. Lero tifika mpaka na verse number 7. Bible nakuti, "Ndipo akuluwa ndi akalonga adayesa kuntola chifukwa Danieli kunena za ufumu, koma sadakhoza kupeza chifukwa kapena cholakwira, popeza anali wokhulupirika, ndipo sadaona chosasamala kapena cholakwa chilichonse mwa iye." Pamenepo anthu awa anati, Sitidzamtola chifukwa chilichonse Danieli amene, tikapanda kumtola ichi pa chilamulo cha Mulungu wace. Ndipo akulu awa ndi akalonga adasonkhana kwa mfumu mofulumira, natero nayo, Mfumu Dariyo, mukhale ndi moyo chikhalire. Akulu onse a ufumu ndi akazembe ndi akalonga, madodha ndi ziwanga anapangana kukhazikitsa lemba lachifumu ndi kuyikapo choletsa cholimba, kuti aliyense akapempha kanthu kwa mulungu aliyense kapena kwa munthu aliyense masiku 30, osati kwa inu nokha mfumu, adzaponyedwe mdzenje la mikango, la mikango. Haleluya! Believer, khalabe wokhulupirika, chitabe mokhulupirika, pembedzera mokhulupirika, weka mokhulupirika, usachoke pamaso pa Mulungu. Danieli atamfufudza anthu 120, anthu 120 atamfufudza, adampeza libe cholakwa, analibe cholakwa, analibe cholepheretsa. Chinasowa choti amtsitse nacho, chidasowa choti amchose nacho ntchito, chidasowa choti amkole nacho, mpaka na nkuunguzana, nkugundana mutu, aliyense kulingalira, apapa tinchosesa ndi pali Muyudayi. Ndimati lisekhwelere kwa Ayuda, anthu adzigundana mutu, anthu adzichisakasaka chifukwa chidzisowa, kuyang'ana mbali kusowa, kuyang'ana mbali kusowa, onse nkudzapangana kuti aa, sitintola chifukwa uyu ngokhulupirika. Ndinokhulupirika. Baibulo ikunena kuti wina adadzuka pakati pawo, akuluakulu, ndachiona ine kuti amene tinkole, tinkole kuchipembedzo, tisinthe malamulo oyendesera dziko. Believer, ndimafuna ndichenjese kwambiri kwa Ayuda, malamulo ena amasintha kuti akole wina. Dziko lafika pawesi, malamulo ena amasintha kuti akole ma believer. Zinthu zafika pawesi. Anthu, ndichenjese, tili masiku otsiriza. Yembekezerani zina kusintha, ngakhale malamulo a dziko, ndi cholinga chakuti oyera mtima akoledwe. Ndimati ndichenjese Ayuda, samalani. Kaya dziko isinthe malamulo, inu musasinthe pamaso pa Mulungu. Imanibe nimongopemphera. Malemba anena kuti adapangana madhodha yawo, akuluakulu, tisachedwe, tiyeni tikanyengerere mfumu, tiyeni tikampusise mfumu, tiyeni tikamuze bwana purezidenti kuti mdziko muno kuti yende bwino, tiyambe tasintha pang'ono lamulo ya mapemphereredwe, wina aliyense mdziko muno kwa masiku 30. Ine chikundidabwisa mchimenechi, lamulo ikasintha imasintha mpaka na kalekale. Wayayika masiku 30, wina aliyense pa masiku 30, wina aliyense masiku 30, wina aliyense mdziko muno pasapezeke munthu opemphera kutchula mulungu wina koma kwa inu nokha mfumu Dariyo. Chichewa china manena kuti munthu angapemphera zija zoti mu dzina la Yesu zija, ayi, zoti Mulungu wa Israeli, aa, zomanena kuti Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Jacobo, aa, achosemo Mulungu wa Israeli, ayikepo dzina la Dariyo. Pachosedwe dzina la Mulungu, payikidwepo dzina la mfumu. Adapangana choncho amuna wa 120, pokhapa tinkola, pokhapa tinchosesa, pokhapa tidzampesa mchifuka, pokhapa adzapaphwanya, pokhapa, pokhapa tidzamthamangisa mdziko lathu, pokhapa, pokhapa tidzamp kuti kuchiwembu chawo amafuna kuti Daniel angophedwa. Muyuda, ndikuchenjeze, alipo ena amene umagwira ntchito amangofuna ungofa basi, sakukondwera nawe, sakukondwera nawe. Kuti kuchiwembu chawo chaufiti chopha, ukamayenda palenja ena amangofuna kuti angokupha basi. Chifukwa chikusowa choti akulodzere, chikusowa. Mizimu ya kumtundu kwanu ikukananso, mufuna mumphe achimwanji. Chifukwa chikusowa kuti akutsitsire, chikusowanso kuti akuchosera udindo, chikusowanso. Ndiye zimene apeza nzaufiti. Akufika kwa bwana mfumu Dariyo, mukhale ndi moyo chikhalire. Akumpusisa ndi ulemu, mfumu mukhale ndi moyo chikhalire. Madhodha nonse, ziwanga zonse, alembi onse, tachita pangana tisinthe pang'ono malamulo oyendesera dziko lino. Mufumu uno pasamapezeka wina wa babababababababa mu dzina la Yesu la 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 a a a a. Kuyambira lero zithe. Aliyense mu ufumu uno wa Dariyo akafuna kugwada kupemphera bwana, adzigwiritsa ntchito dzina lanu, azinena kuti mu dzina la Dariyo bababababa, mu dzina la Dariyo. Akapezeka wina mdziko muno, kaya ndi bwana kaya ngwa udindo wanji, kupemphera kutchula mulungu wawo wawo, ameneyo adzaponyedwe mdzenje la mikango. Ndipo tikuyika chimenechi kwa masiku 30. Akapezeka wina wa mwano, akapezeka wina wokula mtima, akapezeka wina wopemphera kutchula mulungu wa mbuyache, mulungu wa kwawo, dzina la Dariyo osapezeka mpemphero lake, ameneyo adzaponyedwe mdzenje la mikango, adzadyedwe ndi mikango. Amuna ankanena izi Daniel alipompo. Nanga si ali muofesi limodzi ndi bwana? Daniel alipompo, sakugwedezeka. Mkulu uyuyu ngokhulupirika, sakugwedezeka. Madala awawa ngokhulupirika, mantha alibe, ngokhulupirika. Believer, ukalandira Yesu amakuchosera mantha. Mantha anachosa, mzimu unalimbitsa, zowawa anachotsa, naripatsa nyimbo. Amakuchosera mantha kukhulupirika. Ndilimbikitse pamenepa, khulupirikani ana Mulungu, khulupirikani ana Mulungu. Bwezani chanji kwa amene akuonjezerani. Khulupirikani ana Mulungu. Dzulo timanena kuti ena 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 safuna ngakhale ndi kulipira komwe, Khulupirikani ana Mulungu. Tikamanena kuti uyu ngokhulupirika, uyu uyu ndi believer, uyu adzionesa kukhulupirika magawo onse. Opemphera ena ngongole zili tho, ena mudadyera kalekale, sifuna kuwapasa, amakudandaulani mukamayima kutsogolo, "Aleluya, praise God." Anthu achamariya mpafa, akatenga za munthu samapereka. Amene olo amalalikira bwanji, koma mpafa ali magolosale anga sadabwezere. Muli bwanji ma believer nonse? Ndi angati ndikunena nanu muli ndi mangongole m'magolosalemu? Mudatenga ngongole ku hardware, mudatenga ngongole ku kampanina, mpaka napano simukubweza. Munyozesa dzina la lawe Mulungu anga kunyozeka. Intercessor wa mtundu wanji odyeza ena osabweza? Intercessor wa mtundu wanji ongodyeza anthu, ongobwereka za anthu, zili zonse za ngongole, madiresi a ngongole, kukonza tsitsi ngongole, nyumba mudamanga ndi ngongole, koma simukubweza? Chinzimu cha umpava, eh? Kudziko kuno kwadzadzata mbwali. Tikamanena kuti kukhulupirika, usamakhale ndi zamwini, eh? Ngongole za mtundu wanji imene muli nazozi? Shopu ija ngongole, shopu iyo ngongole, hardware iyo ngongole, kumashini ngongole, zona tomato mudakongola, eh? Kumbatata mudakongola, chilichonse ukongola. Kuja mudatenga cooking oil, simudabweze mpaka napano. Mukudziwa ukakhala ngongole kwa mpiri umakhala kapolo. Anthu achamamba kukudandaulani akamakuona kubwera pa shopu, pamakuti ambava abwere, fune nditengereso zinthu. Opemphera wa mtundu wanji, mzimayi wa mtundu wanji wasabweza ngongole, ongodya za ena? Ndiolalikira wa mtundu wanji amene ngosakhulupirika pa ngongole, mpaka na pano sakubweza? Mudatenga katapira, simudabweze. Mumapanga nazo chani ndalama? Mudatenga ngongole, mudanka nazo kuti? Ena ndikunena pano adasamuka kuthawa kusakhulupirika, kuthawa ngongole. Mudatenga ndalama za banki nkhonde, aini ake akulira, aini ake akuzifuna, amachita kusonkherana. Muli agogo ovutika kwambiri, ndalama nkazipeza movutika, mudatenga ndalamazo, mudathawa nazo. Ena mpaka na pano muli kunja ku South Africa mukuweka, mudasiya zingongole kuno zili phwi. Asadzandipeza kuno, ndili patali kwambiri. Mulungu akukupenyani. Bwezani ngongole, khulupirikani. Munyoze sana anu ndi mtundu wanu kuno, khulupirikani. Anzanu adakubwerekana, adakudalirani, khulupirikani. Anthu kuno akulumana. Ndalama za gulu nzoyipa. Ena sidzikukuyenderani. Tamvera, anthu akudandaula, agogo akudandaula, ovutika. Ena mudatengera ndalama zawo, mudali msungichuma wa banki nkhonde, mudathawa nazo. Sungakhulupirika kubweza pang'ono pang'ono. Zowawa izi. Ndiyamika Ambuye. Ma comment adzulo: "Abusa, mukulankhula ndi ine. Ndidaonjezeredwa chenji, ndidapereka, koma zotsatira zake padabwera chinzake. Pano ndimagwirizana naye kwambiri. Mukudziwa, kaya ndi wagolosa, akangono bwera kuja amachita kukulandira mazolo. Sukubwera kudzambera koma kudzamthandiza. Kaya nditera mbanki, amadzoti akubwera uja akubwera kudzandithandiza, osati kudzandibera." Bwezani, bwezani. Mwatola za wina, perekani zimene mwatolazo kwa wina, ndiye kukhulupirikako. Ena mukangotola foni pomwepo kuzimisiratu, kuchosa SIM card. Ndiyanu waye mukuchosa SIM card? Chinzimu cha umbava eti, mpaka nakukayima ntchalichi: "Haleluya, ndidalibe foni yabwino, komano ndikupita kunsika, ndatola touch. Mwayonayi touch yabwino kwambiri, touch. Ndangochosa SIM card. Ndenda dzakumana ndi mzibambo ina mwandu anako foni. Ndati iya, opuse weti, sindingakupase. Mulungu andipasa pa kale menechi." Timanena dzulo Chichewacho nina kuti sapasapa manja ndi chachikunja. Ndikutsimikiza na Mulungu, Mulungu athu amapasa pamanja, amapasanso kamagwira ntchito, osati kwamabaza anthu. Akamati sapasa pamanja, amatanthauza kuti ukangalike, ugwire ntchito, osati ubeza eni. Mundimva na Mulungu? Inu amene muli ndi mafoni ochita kutola osapereka, kabwezeni. Amene mudatola ndalama zaini simudapereke mpaka na pano, mudapanga zina, tamverani, Ambuye akulankhuleni, akulankhuleni. Inu amene mudachulukitsidwa chenji osapereka, ngati shop mukikumbukira, pitani mukabweze. Pamaso pa Yawe akukutengani ngati mbava, mudambera. Tamverani, mgolosale mulibe phindu yochuluka. Kungomtengera wina 5000 mwamgwesa, amangosungamo ndalama. Ndimati mukhudzike. Angari angari mudachulukitsidwa ndalama, adakupasani chenji chambiri, koma simudabweze. Khalani okhulupirika, mwana Mulungu, tikhulupirike. Ndimati ndilize khwerere, inu achipembedzo, inu opemphera, khulupirikani. Ena mumatumizidwa akatundu wa wina, kamuchoka South Africa mbwera ku Malawi: "Katundu uyu mukandipasire makolo anga." Munjira amuphwasulani, zina osafikisa, zinazo makapereka kwanu pamene akutumizani, mangompasa zochepa. Ena mpaka nakunama: "Ayi, ayi, truck yathu inapangidwa attack. Ayi, ayi, zinthu zina zidasowa, koma zanu zafika. Iyayi, inapanga ngozi ndi katundu wina aphwanyika, aphwanyika." Screen yanu ili moyo, koma katundu wanzanu olimba aphwanyika. Zaphwanyika ni mbale za nzanu, mapoto onse aphwanyika, koma screen yanu mwabwera nayo ili bwinobwino. Kodi poto ndi screen chikadaphwanyika pa ngozi ndi chiti? Zikumadabwisa. Amene mukuapasa katundu, mukamati kwachitika ngozi, zina zaphwanyika, screen ikutuluka bwanji mkarimu? Choyenera kuphwanyika mchiri dzinazi zikuonesa kusakhulupirika. Ena ena amagulisa za anzawo. Inu amene mumalandira ndalama zanu amasiya, ndimati ndilize khwerere. Khulupirikani kudyesa ana amasiye, khulupirikani kulipira ana amasiye. Zimenezi Mulungu amaziyang'ana mwachidwi kwambiri. Kudziko kuno kuli anthu akudyera pa dzina la ana amasiye, maorphanage ali pwirikiti, ana osakusamalirika, madalawa kumangabe maloji, madalawa kupangabe zituko zawo, agula zambiri zoyendera, koma ana amene akuwatumikirawo sidzikuyenda, sidzikuyenda, sidzikuyenda. Khala nokhulupirika, khala nokhulupirika. Ena ku Malawi kuno muli ndi maakaunti, anzanu kunja maakaunti alibe, ndi amakutumizani ndalama ku akaunti yanu kuti ndalama zimene zalowazo ndayika ku akaunti yanu, mumpase wakuti wakuti. Mundimva? Khulupirikani, tengani ndalama zonsezo 100% mukampase mkazi wake, kampaseni. Akaunti ndi yanu, osati muchuluke nzeru. Ambale, nde kuti undiganizirako kusakhulupirika. Akudalirani, mwapangana zilowe kwanuko, nawo katengeni mumpase mkazi wake, afuna mange nyumba. Tili modzika. Mabishopo, mabishopo, ndimvetsereni. Madona ena amayuza akaunti yanu kuti mupase bishopo nzanu. Mukamati zalowa mukaunti mwanga musinizitulusa, zimaonesa kusakhulupirika, kusakhutitsidwa. Ambiri apusisidwa. Bwanji sizidalowe? Zidalowa. Kumfunsa dona wakati ndazitumiza, kumfunsa mwini akaunti kuti sindikuziona. Mpaka napano ndalama zapotera, sakupasana, mpaka napano sakumpasa nzake. Ndimati lizekhwerere, khulupirika. Akaunti yako zangolowako, zupita uko. Mundimva? Mukamapasidwa zinthu, kandi kutchalichi, kuti zinthu izizi pitani mukapereke kwa osowa, zidzipita kwa osowazo, osati kupatulako kwamba kupasa akazanu ndi ambuyanu, kenako ndikukapereka zosowazo zopanda zong'ambikang'ambika kwa ena, zothothokathothoka kwa ena. Mukayankha, mukayankha. Haleluya! Sitimapangira bajeti ndalama ya wina. Aa, ayi, mudzichiopa chinthu cha mwini, chiopeni cha mwini, sungani chiyero pa chinthu cha mwini. Dziko langa ambiri apusisidwa, ambiri apusisidwa, ambiri aberedwa, ambiri ndalama zawo zasokonekera, ambiri, ambiri, ambiri akulira nzawo adampusisa. Akuberana. Ambuye atithandize. Ndi angati amene akudandaula? Abusa, mukunena ndi ine, ndalama zanga ndidatumizidwa, wina adanditumizira ku Blantyre, mzanga wa boma lino, zidalowa ku akaunti kwache, mpaka pano sakundipasa. Zidalowa ku akaunti kwache, kukakamira kuti tingugawana pakati mpakati. Kusakhulupirika, kusakhulupirika. Mabishopu okhokalumana, ndapereka akaunti ya bishopu nzanga, dona ku Brazil atatumiza ndalama zomwe nzangayi, nzangayi akulephera kundipasa, afuna kuti tigawane pakati mpakati. Believer, kukhulupirika kukuvuta pana Mulungu. Ndalamazi zabwera mu dzina la bishopu wawo, apaseni ndi zawo. Musapangire mabhajeti anu. Haleluya! Ndalama zalowa za bishopu wawo, ati mbale, mene zalowamo pano keyboard yathu yafa, ndiye timafuna kuti hafu ina tigulire keyboard, ina tikupase. Haleluya! Ndilizekhwerere ndi uchimo, ndilizekhwerere ndi kulakwa, ndilizekhwerere. Aa, Amalawi ndimvereni, Afrika ndimvere, tisaberane tokhatokha. Afrika, khulupirika kwa mzako. Afrika, khulupirika. Chimene wapasidwa kuti si chako, si chako. Akati ukapase wakuti, kampase. Zikalowa za wina, kampase. Akakutumizira, kampase. Ndikunena pano motsindika, mpiri misozi ili patsaya, adaberedwa, adapusisidwa ndi anzawo. Akusowa okhulupirika. Danieli adali okhulupirika. Amuna aja mvekere, tisinthe lamulo la chipembedzo, tizipemphera mu dzina la Dariyo kuyambira tsopano. Dzina la Dariyo limene tidzipemphera kuyambira tsopano. Dzina la Yesu no, dzina la Mulungu ayi, kaMzimu Woyera aa. Lamulo latsopano likuyikidwa chifukwa cha mnyamata wa Chiyuda amene alibe phada. Khulupirikani ndi mkazi wa nzanu amene, khulupirikani ndi membala wa mpingo wanu, khulupirikani, Khulupirikani, osamanena zolobodoka kwa akazi aeni. Khulupirikani, khulupirikani kwa akazi anu, mudzikhulupirika. Ambiri ngosakhulupirika kwa akazi awo, ambiri ngosakhulupirika kwa amunawo. Khulupirikani m'mabanja mwanu, khulupirikani kwa adadi anu, mukhulupirikenso kwa amayi anu, khulupirikani kwa abusa, khulupirikani ku ntchito imene mukugwira kwa abwana anu, khulupirikani machitidwe anu, khulupirikani anthu mwakudziweni ngati wokhulupirika, ngati believer wosunga chiyero. Khulupirikani, musadye za ena. Khulupirikani pamaso pa Mulungu, mukhale okhulupirika. Haleluya! Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Khulupirikani, simudatenge cha wina inu, Ena timabwereka za wina, kamabwereka njinga kapalasa, Kamabwereka nthuthumula. Ngati mwaononga, nenani, "Ndaononga pakuti, pakuti, pakuti." Koma ena kusakhulupirika, "Ndayenda bwino kwambiri, palibe vuto ina iliyonse." Ya ya, afika ndi usiku, njingayo mamwe achayiyang'ane, masipoko adukapo 10. Mkulu uja sanganene kuti ndadula masipoko 10, kundziwisa bambo, njinga masipoko 10, ndabwera nayo bwinobwino. Mwina ndi usiku, ana anu, ana anu usiku, ana angaponde njinga usiku? Mwainokola njinga ngai sikuyenda bwino ngati kale, mthuthumula waonongeka ti aa. Mwina mwacho usiku mmene mwayendera usiku mwaononga nokha, Wokhulupirika amanena, "Pena pake sound yasintha njingayi, kaya zachitika bwanji munsewumo, koma sinagwe nayo, koma ndangodabwa. Ndiye mukakonzesa tikambirana kuti zikuyenda bwanji." Achite ukanekha kuti, "Ayi, ayi, mbale, ndikonzesa, njinga ndiyanga." Mundimva na Mulungu ndikukhulupirikako. Mudabwereka zida za anzanu ku msonkhano wanu, mwagwiritsa ntchito china chimodzi chapya, podzasiya muuzeni, "Speaker imodzi sikuyimba, tangodabwa nayo, yangozizira tweeter, sizikuyimba amene zinkayimbira. Timati muitane wokonza akonze. Ngati kuli kotheka, tikhoza kugwirana manja kuti speaker imene ilirebe kuti tizibwerekabwerekabe. Keyboard, ma keypad ena sakugwira, sitikudziwa, anyamatayo anayigwesa, so itanani wokonza igwiregwire." Ndiye kukhulupirikako. Mundimva believer? Munthu uja makhalabe nzitakolakwa kubwerekeni. Ambiri simukubwerekedwanso zida muzifukwa cha kusakhulupirika, kusanena vuto. Zidafa m'manja mwanu, simudanene. Amp sikugwiranso, simudanene. Zotsatira zake mabishopu amba kuyipisana. Ayi, ayi, amanimana zida, samakumana ni zida. Akulu, simumakhulupirika. Mundimva ka? Tikhale okhulupirika, tikhulupirike ngati ana Mulungu, tikhulupirike pa zimene tidabwereka, tikhulupirike pa machitidwe athu, tikhulupirike pa kusunga nthawi, tikhulupirike pa kukhala woona mtima. Tisadye za ena, za mwini zipite kwa mwini. Mitengo tiauze anthu moyenerera. Amene akutigwirisa ntchito kuti tiamangire mpanda, auzeni mene njala mukugulira. Ngati mukugula njala imodzi 100 kwacha, auzeni ndi 100 kwacha, osauza 200 ayi, ndi umbava. Mukayankha, mukayankha. Ati malata afika pa 20,000 imodzi pamene mtengo wake ndi 13,000, mukayankha. Khulupirikani popereka mitengo yoyenerera. Khulupirikani inu anzathu ogwira ntchito mboma, khulupirikani. Malisiti achinyengo ayi. Simudathire mafuta, mmangolembesa malisiti achinyengo. A, ndidayenda, ndidayenda, ndimati ndilisakhwelere nduna. Khulupirikani. Ngati simudayende, bwanji mwatenga cash pa filling station? Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Munagona inu, munagona inu kumeneko. Ati ndagona ku Mount Soche, ndiye one night ananditchaja 300,000. Mfufuzeni, agona ku Chikwawa, room yacha 15,000, koma lisiti akalembesa ku Mount Soche. Ndimati ndinene kwa maloji, musamapereke malisiti kumangolembalemba. Aa, akukudyerani masuku pamutu, ngosakhulupirika enawa. Awu, ndilembe ndagonako kunoko 10 nights. Zona mutagona night imodzi kwina kumukagona kutiko? Ndilembere ndalama zonse ndikuganizira ina yake, mpaka na wina kulembadi kumpasa 200, eh? Pamene ndalama afuna akaonjole ku bungwe kapena kubomako, akatenga mamiliyoni pa masiku amene alembawa. A believer, ndimati ndichenjeze, khulupirikani, musadye zaena, khulupirikani. Mwagona one night ku lodge imeneyoyo, nenani, nenani mona mtima, tikupita kumwamba, Yesu akubwera pompano. Tikhale okhulupirika, tikhale okhulupirika. Tisiyane pamenepa, mawa tikupitirizabe chapter number 6 chimenechi. Kodi zidatha bwanji musimu? Atate, mthandizeni mwana wanuyu akhulupirike mu zonse, mdzina la Yesu, amen. Heneleke. Amen. Chale.